amasiko nezithethe. Ungamcacisela uthini umuntu ngentwaso? Hamba uthunyiwe, sulibalaza indaba, hamba ubiziwe, sulibalaza indaba, uzilibele ubiziwe, sulibalaza indaba, uthunyiwe, hamba uthunyiwe. Ngizawuchaza intwaso. Intwaso lubizo. Abantwana bethu uva bekhala nge-ancestry calling. Lubizo olufika kuwe, oliva wedwa, ekufuna ke ulilandele. Intwaso indibize mina yaza ngenhloko. Ndaqaqanjelwa inhloko. Ndabagqiba bonke ugqirha. Ndasuka ngoku ndadudola licala kwathi uthunyiwe. Ndandineglect ke lento kuba ndandina 6 years. Ndimncinci kuthi umzali wayengafuni ukuba ndithwase. Kodwa into emandi. Ndidla ngokuthi xa ndithandayo ndithi yeyam le ngulu inamabala ngamabala, yeyam le ngulu inamabala ngamabala, sayithini le ngulu inamabala ngamabala. Ithi xa uzinzileyo ke. Amagoma. Ukhona umahluko phakathi kwegqisha nexhwele? Ithi bhokwe sigula ngokugula, bhokwe netyala silala ngebhokwe, bhokwe sigula ngokugula. Into ebanga nditsho andinawuze ndithethe kakubi ngabanye abantu, zawumane ndithetha qho ngam. Sonke silala ngebhokwe. Ndifuna ubuza ke ma, umntu uyakwazi ukuvuma ukufa engakhange ayenzelwe imbeleko okanye enzelwe intambo? Sithe xa singena ke apho wathi masikhule izihlangu. Sube kutheni xa kukhululiswa umuntu izihlangu engena emzini wegqisha? Ndidla ngoyiva phaa emgidini njengoba bendivele kolusa nje. Kuthiwa amakhwenkwe nendawo ayadelela athwala umnqwazi endlini, kabawo athwala umnqwazi endlini. Kutheni izobatsiba abanye abantu? Itsibe masithi intsibe utata kodwa ngutatakhe lo ungakhange avume intwaso. Intsibe utata, intsibe nam, iye emntane nam. Xa iye emntaneni wakho kaloku undivile mos mna ndangena na 6 years. Ndagoduswa ndisenza u10 kwanompendulo na 14 years. Andisayithandi loo nto yenzekayo. Kutheni ingangenanga kutata? Kutheni ingangenanga kubantwana bakatata? Kutheni ikhethe umntana othile apha phakathi? Kubetha utata, kubanjwa, masibambe ithole ukuze sifune unini. Noko xa isizalo sakho yakushukuma. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mzontsonto. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhalo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo, ucondobe, uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa. Andiyazi babizwa yintoni aba bantu. Siphawula mos nasiphaa esikolweni sifunda uba asimfananga isikolo lo, asivumi ncam isikolo. Kodwa uyaenzisa umntana imisebenzi yezandla neminye imisebenzi ufunda uba unokungcaphephe yokuyenza ngesandla nokujonga ngemehlo. Ingulu asiyondibalekwayo. Ndingakuxelela ngolo hlobo, ingulu asiyondibalekwayo. Ungayibaleka ngomfundisi. Umyeni wam mna ngumfundisi wasemethodi eTranskei. Akunazo ubaleka ingulu ngecawa. Unephawu nje xa uthunyiwe. Yenza lo msebenzi uthunyiweyo ngawo. Futhi nama ndinakwazi uba ndibe ngumfundisi ngoku. Ndathi thunyiwe.
mandisebenze uthunya kwam. Yiyo le nto uzandifumanisa ndisemajamaneni nditheni hamba ubiziwe. Xa ubizwe sikububheka ubiziwe kha wabaleka ubizwa abantwana bam yavela loo nto uthi ukhokho nokhokokazi kwakuthe kwathi ngaba abantu basisokolisa ngoku siza ngoko. Ma kule njengoba uthi makungabalekwa ubizwa kukhe kubekho abantu mhlawumbi umuntu ukuthi aye kwagqirha kuthiwe buthethile wena wathi yintloko wayazi ngentloko wawubuna entloko engapheliyo. Omnye kunzima uhamba bekwazi uhamba wavuka ngengomso kunzima uhamba imilenze idumbile akakwazi uhamba. Omnye uveske akabona kuthiwe izinyanya zakokwenu zinomsindo kuba awude ulivume ithongo. Kutheni nje ndikhe ndizibuze ndithi kutheni abantu kwenzeka into enjalo kubo izinyanya zitheni zobe zisiqumbele lo mhlobo ukuthi zingene ukuthi ungakwazi ukwenza nto. Ingathi kuthiwa awukwazi uyenza lento lena awuyenzi lento lena mandivale le ungakwazi uhamba ukuze uzoduvuma ithongo. Ndiyakubulela kuloo ndawo ithethayo. Uyazibona ezakawuni zam zibomvu ndizinxibileyo. Ndiyazibona. Ndi-awade ndangugqirha wesintu ngapha e-Orient Theatre. Paymont. Ndane-doctorate kodwa i-doctorate you serve community indawo yakho. Ndisafuna mani into enqabileyo lena ndisayifuna ugqirha asebenze negqirha ngoba igqirha lona aliva ngeentsimbi libona ngomoya. Ndifuna kuphuncula umqholo othi namhlanje ulapha amajolo uzobuza umbuzo uba yintoni intwaso. Ewe anisiphefumlisi kwenye into singenelele kuyo ingamfuna ugqirha side sayibona njalo kodwa zibe khona into ezifuna ugqirha ezide kuzalise xa uneswekile unentoni uya-insulin awunakwazi uzikhuphe eza treatment uthi mawungasetyenziswa le treatment ibizwe ngugqirha kodwa ngokwesintu ndisela le nto. Into esiyifumanayo ke singamagqirha yeyokokuba akasiniki urhulumente wethu into yoba sike siphefumle sibe nabantu esikwazi ubalalisa ngoba nabo basebenzisa ubuntu basebenzisa oogqirha besixhosa. Sicama kushini Ngiyakwazi uziphuphela uba kufuneka ndibe ligqirha ndiphuphe uba kufuneka ndibe ligqirha ndizenze ngokwami ndenze yonke le nto yenziwa ngamagqirha ndisemlanjeni okanye ndithi ndingasetyenzwa ligqirha uba ndibe ligqirha ikhe yenzeka into enjalo. ubukwathetha into apha wathi uyakwazi umntu sesidange esimhlophe esinesincibile wena ungasibona sinifanele okanye sikufanele usinxibe. Hayi man nezi zinto kaloku sibuyela ke ngoklanti yamathongo uthi ndiyakwazi uthonga nje ndiphinde ndikwazi uthonga nje. Hayi uyazisindisa ngofaka isidanga ungekafiki kwindayindima yesidanga. Ewe andihali ukubona intsimbi ekufamazwe inxibe uthi ndibone ndithwale la akunayithwala ngoba usesikolweni esiqeqesha umntana esifundisa umntana ngale nkolo uba yintoni ubugqirha. Xa siyintoni ubugqirha sithi siqala ngosemzini ngoku uzawuthi uphupha isidanga ungakhange uqala emzini siyakusindisa ngale ntsimbi. Hayi esivumi loo nto caba kushini. Amakoma uthi sisidanga esi unxibileyo ndikhe mbona abantu bezinxibile kodwa bazizo abangomagqirha. Akho nto imbi inokwenzeka kubo xa into uyayibona etawuni qonde yhu ndiyayithanda izondifanele unxibe uyithenge unxibe. Ngokwenkolo yam ye kuba ke ngoku abantu sebesenza uqhayiqhayi fashion isidanga siyathetha kukakwantu sesi ithi ka uye ebuhlanti awunawukwazi ungabula sidanga
nawo mos xa ufunda phaa esikolweni unesidanga esiye sibeke ipleyiti apha entloko esithi unediploma, unedegree, une-LLB, indoctorate. Uyasindisa ewe, ungayixelela igqirha lakho uba ndibona le, ndiphinde ndibone le, ndiphinde ndibone. Intsimbi ayisosimbo, intsimbi ayisostayile. Kodwa intsimbi funeka siyazi into yoba intsimbi iyathetha. Ndike ndibabone majolo abantu baqelayo iqoma ufaka isidanga, wafaka intsimbi entloko, uhombile ngayo. Andizuthetha ngomnye umntu, ndithetha ngam. Ndizawuthi yintoni ubugqirha? Kodwa ke inkolo ndike nditsho ndibanqunqisa kwezinye izinto. Ndicama kushiya Makho ndize kule nto yamaphupho ne. Umntu ngawaphi amaphupho akhe okunothiwa xa ndiphuphe mathi ndiphuphile besikhe sathetha ngolwandle ndiphuphe ndiselwandle. Xa ndichaza mhlawumbi endlini uzothiwa yho loo nto leyo ithetha uba kufuneka ube ligqirha. Ngawaphi amaphupho umntu awuxele waphupha abe echaza twatsa uba hayi mntanam kufanele uhambe uyothwasa. Xa ndiphuphe ntoni? Ndiyayibona xa unabazali abarayithi. Ezinye izinto ziyazitolika njengawe. Beke ndathi sibuyela emva ke kulaa ndawo ithi into asindithi yagula ngexesha. Uyaboniswa ngexesha, uyasiyeka isikolo ngexesha, uyawuyeka umsebenzi ngexesha. Ewe, kodwa olwandle asizuqala ngalo. Sizawuqalela indlela eroute to lwandle. You must not just jump. You must not jump to lwandle. Awuye lwandle qala. Zikho into la elagama lithi ungqengqeza, nxisi. Ziyangqengqezwa ezinye izinto. Nale nto uthi intambo imvanku ufuyayibona uthi inkundla yaloo nto. You apologize ngesi-English. Inkundla yaloo nto. Siphendula ke ngoku laa ndawo, siphendula laa ndawo ithi ndiyakwazi uphupha ulwandle ndingekho enkolo. Ithetha uthi ndiyathwasa. Uyaliphupha ulwandle injani njoku batolika abazali bakho. Astrongo amaphupho. Into unayo ndithina ngenkolo ubugqirha abakwazi uyinyathela bayinyathela ke kodwa ayisiyonto inyathelekayo. Ndikhe ndive nabantu besithi xa uphupha igqirha ithetha uba uzoba ligqirha naye. Ugqityiwe ulibonisa igqirha kodwa ngokwenkolo yakho uyaqhathisa. Ulibonisa igqirha kodwa uyaqhathisa. Ndiyakuva ke masithi ke kuba sesizogqiba ngoku ndizokubuza nje into yokugqibela. Bendikhe ndava bendibona phofu kwiinto ze-social media neentontoni uba abantwana bayoyika ukuvuma ubugqirha. Kuba ngoku ndiyabona uba abantu babale ngamagqirha bebancinci nako nawe ubuthe ubuna-14. Abantu bayoyika uba ngamagqirha bebancinci. Umntu athi ndisemtsha mna ndizokonwaba ndive ubutsha bam. Ungabacebisa kanjani ulutsha ukuba intwaso ayibalekwa? Ungabacebisa uthini? Kuba abanye umntana xa umncinci ufuna uba mhle ufake i-lipstick uthini ube mhle uthini. Ngoku abantu bananto uba ubugqirha ndizabe ndinxibe ento zamagqirha ndizukwazi uzilungisa ndibe ndim. Ungamcebisa kanjani umntana uba makangayibaleki intwaso? Jola inkomo mandilungise igama lithi umntu ubaleka intwaso. Okokuqala ndithi Jola inkomo ungazikhulula ezi ntsimbi. Xa uzikhule intwaso ilapha kwemitha nje. Into esemitha nje. Ndiye kulutsha namhlanje. Lubi ulutsha namhlanje. Ubugqirha siyonto yokubaleka. Uthi sisigebenga ubomi ungabaleka ubalekele ngugqirha. Uboma ungumdlwenguli nombulali kodwa into onoyenza ubaleke ugqirha. Ubaleke nokufundiswa uthi andifundanga andifuni ufunda ubaleka ugqirha. Ubugqirha mani ubugqirha abenze onye umuntu into yebusiness ayonto yebusiness le. Yinto enabantu bayo. Kodwa ulutsha lethu likhona kakhulu kwizidakamizwa, kakhulu kwizidakamizwa. Nabantu bathwasisa abantu bajike bangathembeki. Majola ndicama kushiya ithi ngoba
Amakho. Bajike bona abambathe abantwana babantu. Kodwa umuntu bethe usegqirheni for bamalimnyange. Uvele iphume ephepheni igqirha limombathile. Lisebenze umntana abantu benza imatrasi. Ndandithwase neminyaka mose emithandathu. Ndagqiba ne-14 years. Ndicinga uba ikhona into endimisishila apha engqondweni. Ndiqabuke xa ndingumntu ndine-12 years. Ubabili igqirha nokwenza nantoni na? Ndigoswe ndiyintombi emamabele. Binokwenziwa nantoni na kum ligqirha elenza amanyala. Mandithethe phandle angava kabuhlungu amanye amagqirha. Kodwa ke amagqirha ayazase zonke. Ukusetyenziswa kwezidakamizwa. Ukusetyenziswa kotywala. Kubangela uba ngoku wena uthi bubiziwe. Olu bizo lakho wena uligqirha ulisebenze kakubi lade lanotywala ude waziwe ke ngoku ungahlonitshwa nasekuhlaleni. Ngoba into esawuyazi uba yonke laa mibhinqo ingena pha uzayombatha. Bonke abantu noba bezela indlebe ebekambayo bangena ethwaseni ababizwanga. Undiva nje uthwaso kubizwa. Besithini thetha ngentwaso mandicela amagusha. Amakho ma. Hayi benditshilo ndathi ngumbuzo wokugqibela lowo. Kodwa ndifuna ubuza nje into ivele. Abantu banalantu ba uligqirha. Ube nomntana. Seyisengqondweni ebantwini ba xa ingekho umama umntana wakhe nguye ozoba ligqirha. Iba njalo ngqongqongqo okanye umntana wakho uyakwazi ungabililo ngoku umkhulise. Hayi. Ubugqirha bendithe kandithetha ngabo ndathi lubizo. Akukwazi wena uthi intwaso ibibikwe kuwe ungutata. Uthi hayi andiyithathanga mna le ntwaso. Andingenanga kuyo mayiseyingena intombi yam. Ibibiziwe le ntombi. Khange ibizwe le ntombi. Ngoku wena ufuna unyanga intombi le kuba wena kufuna uthwasa. Ibone kuwe. Le ntwaso xa sendichaza kakuhle ngayo. Intwaso ayonto isiXhosa sinzima ke kakhulu. Ayonto step by step, step by step. Ayisiyonto inheritwayo uyakuva kuthiwa yayekhona udade ubaba befemini. Wayekhona umuntu wayentsimbi. Lalikhona igogo, lalikhona ixhwele. Injalo intwaso ke ngoku. Asiyonto isulelayo. Bendifuthi seselo gama. Asiyonto isulelayo ndangayithathi mina mayithathwe ngubani. Hayi. Funeka abe kanti naye ubiziwe akanaqoka athi uvubizo. Funeke aphawulwe asiwe abantwini abanento ezibona kusaba uyagula lo muntu nyani. Lo muntu akabaleki izinto ezimele ngethongo okanye ke izibusiness ezimele ngethongo. Amakho. Silungisa kulaa muntu omtsha umoshakele sathi izidakamiswa asivumi ngazo. Izidakamiswa asivumi ngazo. Amagqirha anotywala. Amagqirha anentselo. Amagqirha ngoku sebombatha abantwana bethu. Ndifuna elaa gqirha lalindithwasile ngase ndilivusa kuba lona lalithwetyulo. Njalo kulona kwakukho umgaqo, kwakukho nenkqubo, kwakuzilwa yonke into. Kwakuzilwa neentsuku ezintathu ukusebenza umoya emoyeni. Sibiza umoya emoyeni. Yiyo loo nto izobava abanye ngeXhosa ezinye into zifuna amagqirha zifuna isintu nje. Into kunayo asikwazi usihloniphisa into sethu. Umuntu uyawuza athi aye ebuhlanti aye ngebhrukhwe. Akuyiwe ebuhlanti ngebhrukhwe. Amakho ma. Hayi kuwogqibela nyani ke lo. Kwele nto ndike ndive kuthiwa amagqirha ayathiywa afumana igama elitsha. Thina sikhule umuntu ofumana igama elitsha ngomakoti. Kusube kutheni nithiywe igama elitsha nakhona uba uyakwazi lithini lakho igama lobugqirha. Kaloku ikwekwe ngokwasesintwini ithi awubuya ibingumzwandini. Uyive kuthiwa ngusanayo. Naseguleni kunjalo. Igama lam mna ndinguMonica. NdinguNompuku uMonica.
nansi idoctorate yam nompuku uMonica latshintshwa igama kutshintshwa ukubiza ke ngoku njengoba kuthiwa Zila ndomkelo likhaya ndabethelwa ibhekile engqondweni ndatshintshwa igama kwathiwa ndinondaba ndasebenzisa unondaba ke ngoku ligama lethongwelo Camakho ma. icama kushini Camakho ma. Siyabulela kakhulu ngokuthi usinike ithuba basifunde lukhulu ngentwaso. Nizivele ke bethunani ukuba intwaso ayikhethi mntu, ayikhethi bani nabani, ayikujongi uba unangaphi na. Uyayifuneka uyivumile. Noba una 10, una 5, awuzuthi umntana mncinci uba avume intwaso. Nanku mama uNondaba, igama lakhe kuNondaba. Wayivuma emncinci na 14. Ngoku ke uba unomntana naye umane usithi hayi akazuvuma intwaso, yeka umntana avume intwaso. Nawe suyiphika intwaso yivume. Sithemba ukuthi niyonwabele inkqubo yethu. Phambi bandivale niyambona nani uba umama uNondaba mhle unjani na. Ayithethi uba xa uligqirha afuneka ngufake i-lipstick, afuneka ngube mhle. Uyakwazi uba ligqirha unxiba ezo nwele zakho zinde. Siyabulela ke bethunani, ndim uAvuyile intombi yakwaJola. Sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Camakho. Ngembumlo uCondobe uxelo Madam. Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko. Khawukhangele. Nanso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula mzontsundu, eli ixesha lelethu.